Kita udah sampai di pengungsian Pulau Gololo. Pengungsi itu biasanya yang sering timbul penyakitnya itu batuk pilek, dan itu gatal-gatal, sama ya emah lah di situ. Nah, tapi semuanya alhamdulillah bisa teratasi dari kesehatan posko kesehatan Pulau Gololo yang gabungan dari Puskesmas Selo sama relawan-relawan kesehatan sama dari kesehatan militer. Semuanya ya alhamdulillah bisa teratasi lah di situ. Untuk pengecekan kesehatan kemarin dari Persatuan IDI sudah dilaksanakan. Nah, untuk setiap harinya memang diberi multivitamin untuk pengungsi-pengungsinya. Dari segi untuk tensi tetap diperhatikan. Nah, di situ.